Maklum bang, perempuan belum jadi semua. Iya, susah banget. Kalau jadi perempuan mikirin resiko rumah tangga, serba mahal. Bawang gopek tibang 3 biji. Kalau seton berapa duit ya? Iya. Tahu ah, gelap. Hah? Emang kayak apa saya? Ya nggak apa. Monyet, mukanya monyet sama muka saya 10 kali ini masih cakepan monyet. Ya jangankan orang sini, lihat muka saya takut, saya sendiri ge iseng. Emang bener saya ngaca tadi di belakang, asal ngaca ada setan. Kalau nggak ngaca emang nggak ada setan, berarti muka saya kayak setan. Pantesan tadi, iya cucu saya segendong sumeng. Panasnya nggak turun-turun, saya nanya sama yang ngerti, kata ini kesambet lu. Ah, elah emang lagi dikumpulin di Bekasi memuka kayak saya, mau dibom. Emang bener yang jelek lagi dikumpulin. Saya gitu juga, saya memang udah. Tapi emak saya sayang banget, orang tua saya bener. Belum pernah ngomong apa-apa. Makan ditungguin, nambah digetok. Nasi kagak lagi nambah. Sebeh. Ah, alah. Makanya saya di sini juga saya bekerja di guru silat. Saya pengen belajar silat. Iya. Kali aja. Kalau lelaki ngelamar sama saya kagak bayar, saya bisa silat, saya pukul. Gitunya saya mah jadi perempuan nggak begituan. Kalau ngelamar saya nggak punya duit, biarin saya mah bayaran tahun depan. Saya utangin. Iya, segilang begini saya nggak punya anak. Pengen banget punya anak saya. Iya, kalau udah punya anak mah mungkin rumah orang yang 2 tingkat ada yang ngurusin. Ono rumah semenjak jadi apa pernah masuk, tidur ke belum? Tahu rumah siapa? Ah. Emang bang, sebenarnya mas saya emang asli perempuan. Bener perempuan. Makanya wajah saya begini, waktu dulu saya pernah lahir di rumah sakit, di sesar. Orang-orang lewat perut, saya di belakang ditebok sama kampak. Iya. Dokter kagak sanggup ngejahit belakang saya. Terpaksa dibawa sama laki saya Bang Madi ke bengkel elas jadi ganti bodi. Iya, sama makanya saya mah masya Allah, kalau saya pikir-pikir orang-orang mah kalau kemana-mana sama bini nggak pernah ketinggalan. Kondangan di soren di belakang, di tempat hiburan begini nonton duduk berdua sama sang suami sang istri, sering bejek tangan. Iya, saya mah masya Allah laki saya ya salam makan ati banget. Kadang-kadang ati kagak tunggir digarot. Saya makanya bilangin, Pok, kalau punya anak perempuan, kalau cari jodoh atau cari mantu jangan dilihat-lihat dulu. Jangan tuh lihat orang kaya, jangan. Walaupun kaya, kalau emang buat nyakitin anak kita, buat apaan? Bener nggak ya, Pok? Saya orang perempuan, Pok, sakit banget. Iya, jangan lihat itu orang ganteng. Contohnya laki saya ganteng, pacarnya setiap kampung ada. Iya, bener. Asal lihat perempuan cakep nganterin, beliin apel jeruk. Anak orang dimpanin apel jeruk, bini mah pulang dimpanin kecapi muda. Anak orang bini sehat mejen. Anak orang mau sehat, kita memejen. Jangan lihat orang kaya. Jangan pandang itu orang ganteng. Jelek, miskin, yang penting punya wibawa. Bawa mobil, bawa motor, yang jalan kaki mah, yang bawa gerobak jangan diterima. Iya. Ya untung aja saya Di rumah iseng-iseng lah. Saya jualan nasi uduk, banyak banget langganan saya, Bang. Kuping ini mah kurang tapi denger ini. Berarti abang baru ini niat gila ya. Udah lama banget, Bang. Tapi alhamdulillah boleh ladang gila, Bang. Rumah saya mana mobil, mana motor, mana TV. Mana? Halo? Halo? Ya, saya sendiri. Nomor yang ada 7, HP-nya udah dijual. Ya. Berarti susah benernya. Ini operator bilangin HP dijual, dijualin. Ya gila loh. 8 udah ada duanya SIM-nya berbunyi. Ini yang SIM yang mana? Ya onana. Ya gila loh. Sebeh. Ah, banyak bener kalau emang orang kalau udah aku aja dah Yuni Sara kan? Ya salam. Dosa kalau bohong. Emang abang kenal? Kenal sama. Bener, Bang? Iya. Iya, Bang, saya Yuni Sara. Hah? Iya sayang. Yuni Sara? Iya. Lah kok nggak mirip? Kata gua kayak bukan deh. Orang atau bukan ayo we. Ah. Orang kata bukan ayo aja. Iya lu kata Yuni Sara. Gua ngaku kok nggak mirip. Parel. Penyanyi pop ya. Tadi bocah nonton tong Parel lu keluar. Ya itu mah bukan Parel di, itu mah pepare. Sebeh. Bini gua udah gade ditebus. Emang saya TV butut apa digade? Bang, mana ada kali, Bang? Membuang bangkai ayam. Mati bangkai ayam orang katain rambut gua. Buset, gorila. Mama. Ya lo, Bang, jangan di mamah lagi. Biasanya di rumah dari kaki ditelen. Kepala mama kayak Naruto. Jangan kolokan anjing. Jangan kolokan jadi anjing mah. Siapa, Bang? Rambut mama. Itu Pak. Jangan manggil papa kan gua malu manggil ende. Abang mau paling bisa, Bang, kalau ngatain bini. Ah. Sini gua pakein. Iya, Bang. Muka lu ngeliat apaan sih ke atas? Siapa yang ngeliat ngatas? Gua aja begini pegel. Ya salam, ini Bang muka saya ngeliatin abang. Yang mana? Lah ini. Oh, gitu. Kalau orang dulu mah dari hari. Kalau misalnya dia lahirnya hari Kamis, namain si Misnan. Duh, Misnan deh ya. Lah perempuan si Misni. Kalau hari Rebo, Bona. Bolot, bokir, bodong. Kagak ada yang bagus nah, bener ya. Iya, orang dulu mah asal jadi aja. Kalau hari Sabtu, tuin. Laki tuh ya. Perempuan tuni. Masih bagus sih, Bang. Emangnya? Kalau hari Minggu, gunam. Laki tuh. Iya. Kalau perempuan, guni. Bagaimana kalau hari Senin, Bang? Perempuan cakep. Nenti. Nenti. Nemi. Kalau lelaki, nentet. Buset. Bagaimana kalau itu bab kalau dia udah gede derajatnya ada, jadi lurah. Selamat datang kepada Bapak Lurah Nentet. Kan yang namanya Bapak Lurah, Bang, apabila rakyatnya hajatan pasti kan dia datang nanggap jaipongan. Nanggap jaipongan. Nyanyi dah sinden. Lagunya Panondari. Iya. Tahu sendiri, Bang, saya ngeliat nonton sinden kemarin. Di mana ya? Di sana no. Itu sinden ngeliat Bapak Lurah, Masya Allah, Bang, matanya kagak ada hitamnya pusang, putih semua. Itu mau sini kelenger kali. Aduh, Bapak Lurah. Nyanyi. Minta lagu dah. Lagunya Panondari. Iya. Panondari, Pak Lurah nentet. Pak Lurah nentet aja dia. Iya. Kadian Pak Lurah nentet. Terus dia nyawer. Lah buru-buru nyawer, Bang, tibang tata tetet. Kemaluan tibang nentet doang. Pak, lu kemana sih? Saya memang begini, Bang, kalau di panggung saya kuasain panggung. Lah diajak ngomong jadi ayab-ayaban aja. Saya emang nggak betah kalau diem, pengennya saya kuasain panggung nih. Oh. Lah iya, besok yang bongkar saya. Oh, tambahan. Iya. Sini, sini, sini. Bukan, Bang, kalau lu mah apalagi dipegang kesenggol daun pisang enggak. Emang begitu, Bang, kalau penyakit perempuan memang begitu. Penyakit perempuan lupa ada tuh. Perempuan penyakitnya lupa. Kalau lupa, Bang, kadang-kadang kan kalau lupanya apa? Kadang-kadang, Bang, nongkrong ngongkong aja aja lupa itu, Bang. Oh iya, lupa. Makanya ya. Kalau jadi abang nih, jadi lelaki kalau ngeliat perempuan ngongkong jangan pok ngongkong, jangan. Oh iya. Jadi malu. Loh? Pakai nyanyi aja. Di sana tempat lahir beta. Masih ngongkong. Lah nyanyi dangdut. Lagunya? Rupanya si keribo. Dia nggak sadar juga, canyin aja Jasua. Bagaimana? Bok obok obok, diobok obok. Kalau apa diobok obok kagak sadar, itu. Halo. Kalau ngomongin orang ngongkong, gue inget tetangga gua. Ngapa? Naik mobil ketemu di angkot. Iya. Dia ngongkong. Pas pulang gua tanya, iya. Mbak tadi di mobil ngongkong ya, Mbak? Emang enggak? Emang pakai celana hitam. Ya sembarangan, orang aku nggak pakai celana. Nah itu yang hitam itu pulang. Rokok gue jatuh. Jangan ngerokok masih kecil. Emang kalau masih kecil nggak boleh? Lo tahu nggak? Orang kalau ngerokok, kalau mati dibakar. Saya jadi sama abang udah bekas orang berapa puluh orang. Lah pantesan nggak bisa salam likum lagi. Makanya setiap hari saya minumin ireknya. Hah? Nyanyi Sunda. Sunda. Orang sini mah royal lagi gua main situ tuh rumah dekat rumah Bang Kodok. Iya. Begitu dia nyanyi Panundari, oh. Buset, sini jendol. Masya Allah saweran. Kepirit nggak nahan. Gua jalan kan begini. Berarti keberatan receh itu. Sunda. Coba. Oke. Orai ulang coba. Orai ulang, orai hidung, dedak, koros, kobra ada. Dagang orai mah. Tilil, sang bango, blekok, pentet, ketilang juga ada. Coba orai ulang. Orai. Orai ulang. Orai. Orai ulang. Orai. Baji belang. Ini bukan belang, Bang, udah burik. Orai. Orai. Orai, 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 orai. Walang dedeh pahajat. Anjing banget orang. Orai. Babi, setan, dangkalan, geledek kemana kamu nyamber? Walang dadang pahajat. Hei! Lah kepanjangan. Lah kalau orai kan ulah bang panjangnya. Ya tapi gua ngibingnya lama. Orai hidang. Orai sanca. Lihat muka nengnya. Takut nggak? Lah madep sono, ah. Perasaan saya muka saya sama kuburan baru sereman muka saya. Jangan suka nakut-nakutin umat. Ih, jangan kesono ngalor. Lu. Siapa? Lu. Emang abang takut siapa? Lo takut lu? Takut saya. Iya. Nah, kalau abang takut saya takut siapa? Takut malu kali. Itu rayuan. Kalau Polos tomo, Bang, enak. Kalau seniman harus serba bisa. Bisa nyanyi Sunda, bisa nyanyi gambang kromong, bisa nyanyi dangdut. Dangdut bisa. Wah. Berarti Bang dangdut. Bisa. Dangdut. Iya. Gambang kromong. Gambang kromong. Iya. Lagu pop. Pop. Wah. Wah, wah, gue diambil. Coba lagu dangdut. Dangdut. Hadirin, lo jadi artis. Kalau layar belum dibentet, lu jangan keluar dulu. Abang. Iya nah. Gua gendangin. Hah? Gua gendangin. Tiada harapan lagi. Entar kencing, entar kentut, entar kencing, entar kentut. Untuk jumpa kembali. Entar kencing, entar kentut, entar kencing, entar kentut. Padamu wahai kasih. Entar kencing, entar kentut, entar kencing, entar kentut. Yang kini lama pergi. Entar kencing, entar kentut, entar kencing, entar kentut. Memang enak banget deh kencing sambil kentut mah. Dangdut tolol. Ya ampun di, tadi itu gendang dangdut cuma tak teng dung dangdut entar kencing entar kentut. Emang gua mabok jengkol apa? Ganti lagunya nih yang gua bisa. Kalau hatiku sedang rindu, tuh jucung, tuh jucung. Pada siapa ku mengadu? Tuh jucung, tuh jucung. Karena hati bertanya selalu. Tuh jucung, tuh jucung. Berlinanglah air mataku. Tuh jucung, tuh jucung. Lah banci gini hari jucung. Kebanyakan makan pel kita. Lu sponsor apa? Yang bener apa? Ya lagi yang tadi tar kencing tar kentut ini tuh jucung. Lelok banci nggak jucung. Ganti aku lagunya ah. Perasaan gua tuh gue ikat ke belakang. Jadi buntut. Hei! India. Iya. Lagu Oma, lagu Oma. Roma. 135 juta penduduk Indonesia. Bermacam-macam suku bangsa, itulah Indonesia. Ada Jawa, ada Sunda, ada Batak, Bugis, Ambon, Apem, kue talam, kue cucur, kopi, rengginang. Lu PAD. Penduduk Indonesia? Iya. Bukannya begitu, Masya Allah. Nih dengerin. 135 juta penduduk Indonesia terdiri dari banyak suku bangsa, itulah Indonesia. Ada Sunda, ada Jawa, Batak, Ambon. Tuh asal sampai di Ambon sama Batak berhenti. Oh, asal jangan, udah sampai Batak berhenti? Udah, asal sampai Batak berhenti. Ngapain? Lah itu mau ganti oli kek. Lalu mah udah Batak, Ambon, Bugis, lah itu kesonanya banyak temennya, kopi, apem. Lu maluin banget yang punya aja, katanya mah bener aja. Nggak dibawain kopi, no lihat no kopi, mana kue. Gua nggak tahu, udah banyak. Dan saat ini no, mana kopi, mana kue, mana rokok. Oh ada? Mana? Gua nggak tahu. Bohong, Mbak, bohong. Jangan didengerin laki saya. Katanya mah bener aja yang pandak lenong katanya gini hari minta-minta kopi, bohong. Jangan, jangan. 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 Jangan lama-lama. Iya buru bawa kembali. Kalau emang kagak rokok, gue masih ada itu. Terus aja lu. Beli di warung. Adu domba, adu domba, diadu domba, domba diperadukan. Baba, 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 emak lu domba, bapak lu domba, bini lu domba, baba, be. Apa emaknya, bapaknya, apa bininya domba? Berarti gue keluarga domba nih ya. Coba nyanyi aja. Oke. Bang, teman-teman, tolong bini saya biasa nyanyi di topeng, biasa nyanyi di otek, baru ini ikut lenong. Tolong iringin sama tahlil. Nih, kalau tahlil kan ini gotong berempat nih. Emang apa? Lah, belakang bukan ketawa dia pada sedih ngiringin gua. Gua memang lagi ngarep-ngarep lu mati. Memang kalau gue mati, Nanti selawat lu gue kumpulin buat ngambil motor baru. Lo gue jadi setan nanti kagak senang banget. Enak banget gue lagi dipendem di tanah, lu lagi beli motor baru. Nggak mau lo cari perempuan yang cakep. Berarti lo enak banget jalan-jalan pakai motor buat selawat, duit gue pakai beli motor lu. Ya jangankan lu yang dengerin, gue yang ngomong ribet. Untung aja gue paksa terus ngomong, gue buru-buru nyampe, susah banget.